Test de fidelite, hakuna kucheka. Kama unajiaminia usicheke. Nouveau ya kwanja yele pale. Mie sicheke, siwe kama nawe kule ni aye. Yade? Mie sicheke ya dadu. Kama unaamini Mungu usicheke, ukatajua utapata laana. Quatrième nouveau na Mungu like na mukomande. Kama unacheka tuambie kweli. Kama unaamini Yesu Kristo tuambie kwanje. Eske pale umecheka au cheki? Kama uko na espoir tuambie. Eske uko na experience ya saa yangu?